Bishopoti, Jomatia. Bishopoti. Mountain. Yang tu nak montang. Ang kamera ka sa pasap la. Oh, ya rau sao kita bang kan Hello everyone, bahai tongbai khakayu jotono kahamno tongbai na hinke o vlog on khathanai January o chung chini kabangma lukurok kuri boro rongno chung ri donate khaina bagai baini dokano katal ri jeta bo phalia ambo rongno chung tlang thanani hini phaijak hinke norok nai tongde Iko plastic rok sikarya tu guys. Langsung kecam dulu ya. Ketalong. Oh tu ketalong pura pun ketalong. chung besirбаг borok rok to trend no follow khayo trend do je joli tongmani ri rok no simi se chung chumu ke jeta trend jolia borok no ke chung sumjai ara mai thau fia ka tal no tongoi tong rogo ka amo hai ri rok kabakma chin borok rok le pai chumna sikre ke borok no chung sobana ni nango kai kabangkok no katal ko mo chrai rok ri rok kabakok no katal ke chung no khol lai kha chiri tai bo dol rok phai tongo lama ba lai nai ke first day o ke ko no ani logi bo ortek jorasiano drop khainai amri agola dol logni gari bai thaksinai hike ang dol logni gari ka khai ko bokhe visual color actor norok sini bai na ani halok katal music video ni actor chopai ka hi chala bokhe rongoli sangni nok Gesung rongoli songno pick up khaina phaika bok para tuido de nogo hike lamao chung adi tai adong songbai bo malaikha borok bo thanai ekloge no chung location no sogoi kha location no kha Omorpur side no kamini bo ang boi thanga oro kabangma borok phai jono nasingmani balokjak chung kisa sokhainani leri thanglai kha lama habiani bagoi doi sokhaimaliya chungje omo haike donate khaina naimani mungsa NGO ba organization omo haike buni chuba chukuri bai chung nijera je friend circle tongnai rok bai no mililai ne omo haike chuba nani nai tonglai o chini koikjon friend rok chono ri rok rohoka kai ri actually mix song khawro katal botong bo koekta engke jara nogo ri chummalia ojononglia chikoni thaka ko torong thaka ama hai ri rongno chung tobui phaika Bishopoti Jomatia Bishopoti. Raima Radati. Tu no bro ke thak ni na paro. Size na di. Omo haikeri donate khainani samungo nokhomani ang bisi kudungma angkha agi first time ang nokhoma angke chini yarung musical bodol bai chung ekloge omo haike samung khaika angke tabo angke kabangma dol rok bai bo kisa misa nokhoro bisio waisa pano nokhonani chaithogo omo haike samung khainani paikha ta kisa bati tong ko abo chung te kubon location no rinai Onek Tongthokha. nung omo haike first time na okay te khaina no musong ama hai khaina musong ba Mane para bising asik sin bororo cost mai dong bai ko. taunda Sing tabok sipayo ta first time. tabo green khan ke jora deri mana samo Rimano hene tai. okay da nungke first time de na age bu khaika Age ba khaiga. wai bu su khaika Wai tham khaiga. wai tham na Ang para thang ribla. ah Christmas puro rokari kha agi. Last year. nung bu first time na Ini no first time mani bo. bhai ma tong nungke Ini piece man kha. na nungke sini taku ojit bini birthday fa na ang bai ko kutuk jago ko hanja ko manager oh nungke wai bu su khaika Tin barong kana. tin ba Bune nin bagi je katara bune bagi nang mani. Apa paling mana? Game ka. Yang Sampai yang guys oh kami ni Parawo keri rono. Pikir ro phai jamani bagi hambai. oh tabu mai sara ni sama guys Omorpur ni kaisa hotel ko asuk lai ja jotono mai khile je yang to Ayo lah kata kari. kau ya
Có mùi mang rung rác hoặc cái này mà đấy cái cái này Giờ là bài công viên rất là phải bay nó không ơi. mới không nhá đây còn bên đang Inka ojit ni mo birthday adi no Mankha omorpur ni no inke bono chuno o kamio talang thanai borok bo onek chuba kha borok ni hoite bo borok bangwa ri rok blanket rok pai jap togo so ekloge no chuba lekha inke bini birthday ni din ba bono cake rok rai kicha celebrate khai lekha Mokhe second day chung taisa haino hai tai kaisa kobon kamio thangai chobana ni bagai ready ang laijak chung thana nai montang side facing no kaisa kamini bo kha khangrai toisa noi ayang no thana nai laika second day okay ani loge bo thana nai kha first day okay bini samuk tama mai bo thangmalia ke taw ke free ba thangna ni hire nokhor laika ke puila ani kaisa friend ne aro taisa ri na hana ni hiri chung thanglaika bo na aro bo ni dokanori phalmani bara kabama togoi tobo ke abono bor hodani hiri shaka ke chung phaileka ani friend Sushmita mon photo mini salon togo ke chung lamrung laika tabuk thangnai chung tai khoroksa dol ne aro ko visual koloi first day bo thangka but tabuk thangmali atamre ke mini duty togo ke chung telamura bazaro kisa chrai rong ni bagai khata rok paileka ke oro bazaro no ani subscriber khoroksa bukuk chubai malekha ke ba bai photo rok click khaika khai chung taisa haino hai male rok paile fika chocolates rok aboni yagulo adi bai malekha adi borok phaima ni kisa letok thanga tamre ke borok ni lamao ekdom gari jam ni bagai doi shopailia ke borok nai chimang sung kisa le ching thangleka chini gari ke o chono talang thanai khoroksa o kamine no borok kasajak ke ang borok bai baksa kasaka tini khe adini loge bini bai khorong ni thana naikha tai alga dol lok phailia song asung no thangai baglai sinai 어머다 어르다 포래 어르 포래 와 dakti shogin ambagai dakti nokhor pano dakti shogi simaya mungsa lama kaisa kebe mung bhayo haipano chung shogi lekha kono mote khe ke oro kabangma lukorong raising jakhai no hai chini bagai ke chung mane ro kari lekha chung belai rang ganang amo haya je kisa misa chung kamai khaisa mane amoni bisingo no kisa misa je chung mari chung chini gari lukorong no kebang chubai me phano kisa pano chubana ni chai to go ke norong chai to be mano norong amo hai ke khlai mano ke kabangma borok ni thane kaham kok rok chung comments rok kaham Mankha tai khoroksa chajai angai sanai bo sai tongo chung haipan abono ignore khayo samung kaham khaitene kabangma borok kabangma kok sanai no hamya sanai rok sao hini chung samung khaina yakar tormaya chini kabangma lokorok chini chikon chuba chu man khanke borok belake help mano kai chung wanchogo je borok ongai ase phekengkhe borok ni bagai samung khainani ba borok no chubanani abosi kotorko khninai khurui no khungni crisis ang belake no feel khaimano tamni ke angbo khoroksa khurui no khungni charai tongmani khai nogo mungsa mane painani mo chungkhe ri chum paina mo chung hangkhe paime ang hangkhe busuk jarate bkha kosto nang ba busuk jarate jung jalo klai abo chung bujio amon bagai chung je mansak chobanan chai togo ang hambaya fornai kabangma ani friends rongno chara omo hai choba thene borok loge phaimi aphano ri rog rohorei nei choba mani bagai belai hambai norokno omo hai samung kahamo loge rema bagai rok ripai mani yagulo chung kisi sa break na kha tamni ke chung phungo mai moi chai no kholai man bagai belai ke mai khule jang ka a kamio ama hai mungsa amo mukri je chung mungsa suksa na ni ke cha dokan chibi chikon cha to aro chung lama phaite chung nokha chrai rok moi ko thung rok tam rok phalai to ke borong no bo chung khata rok ri kha
Chuba na mo chungke norok mo palbak sake norok friends rok mini lai chuba lai mano chuma mo hai keno chuba lai oke ni thana asok fan rok kri keno nije chuk mani ke kisa bisa friends rok ne hoite ni ri rok mankha abo bai to chung chuba lai ka ke norok bo mo hai ke chuba lai mano bukhau mo chung ma tongke inke norok next vlog ma lai finai jotono kaham tong ni